Aijja 18 tarík Jun 2021, cúkurbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ehón Bormár mazé militari gorédde iín war kraim or war kraimor kes loiyóre Bormár militarir hókumotóre ICC adde ICJ kuthor mazé kes kúlibolla kucíc gorí zaiyum én hoiyóre National Unity Governmentor torfóttu boyan goijjé. Yenguma Senchong buli hoiyóre thon asé dé híyanor elekar Tentedda Yekue buli hoiyóre zaga asé dé híyanor ócore muk guariyó gotá háilla osinno manúic ókkole guli maijjé. Bangladecór sáhara loiyé dé Rohingya rifuzi ókkolóre Covid veksin maribólla buliyóre Rohingyar murubbi ókkole aros gorér. Arkan Armiye dóriyóre bon goijjé dé Bormár militari ókkol beggúlun gotá háilla eri di félaiyé. Bormár militarir hókumotor nomaindare UNor Human Rights Councilor mitinor mazé uçíbolla ejazot no dé. NLDr úkata Aung San Suu Kyittún zorurot óiye dé hóssar thiañ ukil ókkole fulicor áta de feçáiye dé híin fulice wafes firai diyé. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boináin ókkol onorá añárar hóboróre fúnor, hár uggúa Rohingya musolmanor bái boináindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Moguwe Dhaingor Pó buli hoiyóre thon asé dé híyanor elekar Kimma buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé Junor 15 tarík Bormár zalem militari ókkol zaiyóre pablikor gór ókkol beca beci furai di félaiyé. Pablikor gór ókkol furai diyé dé héçe sairjon burá manúic furiyóre mori giyói. Ar pablikor goru sól háñc kura ókkol beca beci furai diyóre nuksan goijjé. Mamela iínor babote Rengumor mazé asé dé Briticor embasidar Den Cek hoó dé híte mozbutor sáte kondem goré dé elannama ekkán nelaiyóre Bormár militarir hókumotóre kondem goijjé. Híte elannama nelaiyé dé héçe Bormár terorist militari ókkole dóra goré dé héndilla pablik ókkolóre aij foijjonto zulum gorát asé. Iínoré sailé Bormár militarir hókumote pablik ókkolóre luwá keyar no goré dé yián dehá zar én hoiyóre híte boyan goijjé. Terorist Min Aung Hlaingor militari ókkole fara híyanor mazé 250 foijjonto gór furai di félaiyé, sairjon burá manúic oinor mazé furai di mari félaiyé, pablikor goru sól háñc kura ókkol beca beci furai diyóre mari félaiyé. Iínoré sailé Bormár militarir hókumote héçe asé dé pablik ókkole alcác gorí no fare fán, hítara zindigiré nuksan goríbolla buliyóre kucíc goré dé yián dehá zar én hoiyóre National Unity Governmentor uggúa zimmadar Dauta Salaniye Musa Kong hoó dé híbaye boyan goijjé. Bormár zalem militari ókkole ehón pablik ókkolóre terorist sontorasi mamela goré dé hétolla buliyóre Bormár zalem militarir hókumotóre félaibolla buliyóre beggúlune ettefakor sáte ham gorí kucíc gorí zaiyum én hoiyóre híbaye boyan goijjé. Ehón larái solér dé zagar mazé Bormár zalem militari ókkole bumbari gorí lonca mari mariyóre pablik ókkolóre beca beci nuksan gorér, pablikor malsamana ókkol beca beci nuksan gorér. Ar pablik ókkol duk fadde héçe modot ogaira ókkol zaito no der, modot ogaira ókkol loi zade híinoré oindórai furai di féler. Iínoré sailé Bormár zalem militariye goré dé iín war kraim or. Bormár militarir hókumote Rome Statute habosor mazé sain no goilleyó, Rome Statute habosor artikel nombor 4 asé dé híba mozin Bormár militarir hókumotóre ICC kuthot, ICJ kuthor mazé kes kúli fare. Hétolla buliyóre artikel nombor iínoré estemal goríyoré Bormár zalem militarir hókumotóre ICC kuthot de ICJ kuthor mazé kes kúlibolla buliyóre kucíc gorí zaiyum én hoiyóre National Unity Governmentor uggúa zimmadar U Se Du Mong hoó dé híbaye boyan goijjé. Híbaye boyan goijjé dé héçe ICC kuth, ICJ kuthor mazé kes kúli zaiyum dé héndilla Bormár militarir hókumotóre intarnecenalor torfóttu zoldittú zoldi ekcen loibolla buliyóre yó kucíc gorí zaiyum én hoiyóre boyan goijjé. Amerika só G7or mitin goijjé dé Junor 13 tarík híbar mazé yó Bormár zalem militari ókkole terorist sontorasi mamela goré dé iínor babote mozbutor sáte kondem goríyoré Bormár militarir hókumotóre zendilla ekcen luwa foré héndilla lattar mazé ekcen loi zaiyum én hoiyóre hítara boyan goijjé. Yangungor Sainsom buli hoiyóre thon asé dé híyanor elekar Tentedda Yekue buli hoiyóre zaga asé dé híyanor ócore mu U Mo Mu hoó dé híbare Junor 17 tarík gotá háilla binna 10 baze osinno maincé guli maijjé. Guli mariyóre híba sáf gorí mori no zagói, mogor beca beci norom óiye, híbare dhaktorhánar mazé tuliyóre dabai gorér, base né no base héndilla óiye, én hoiyóre Rengumottún nize baze deikké dé manúic ókkole héndilla hoór. Híba góror mazé asé dé thaimor mazé osinno manúic ókkole góror mazé aiyóre híbare guli mariyóre giyói. Bormar mazé militari pawaroré hári loiyóre baade Yengu Dhaingor elekattún farar óisoromú beggúlune añcthuwá foijjonto mari félaiyé én hoiyóre hóbor ókkolor mazé lekér. Laindaiya buli hoiyóre thaun asé dé híyanor 13 lombor Rekuwar óisoromúre yó e macór 16 tarikor mazé guli mariyóre mari félaiyé. Mamela yíanor babote socel midiyar mazé tuillé dé héndilla háñtzon maincóre ehón militarir hókumote dóriyóre hítararé kunrum bañdiyóre sáit goríbolla buliyóre toiyari gorér. Bormar mazé militari pawaroré hári loiyóre baade militarir hókumotor torfóttu bañdí diyé dé farar óisoromú Borma agagura beggúrar mazé 12 zon foijjonto mari félaiyé. Bormar militarir hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecor mazé sára loiyé dé Ruáingga refuji ókkolóre Covid-19 veksin maribólla buliyóre Ruáinggar murubbi Muhammod Mahabullah hoóde híbaye aros goijjé. Ehón Bangladecor Ruáingga refujir kemfor mazé lokdaun donor zoriya NGOr sasoijja ókkol sára duniyar torfóttu modot goré dé dhái ókkol góli nofarér. Góli nofaronor zoriya Ruáingga musolman ókkol ehón becá-becí duk far. Hétolla buliyóre Ruáingga musolman ókkolóre Covid-19 veksin mari dilé beggúlun azadir sáte góilto dibou. Hétolla buliyóre Ruáingga musolman ziín niki refuji kemfor mazé zindigi haçar, hítara beggúlunoré Covid-19or veksin joldittú joldi mari dibolla buliyóre Ruáinggar murubbi ókkolé héndilla aros gorér. Ehón Bangladecor Ruáingga refujir kemfor mazé sára loiyé dé Ruáingga musolman 1400 foijjonto Ruáingga musolmanottún Covid-19 biyaram lot faiyé én hoiyóre Bangladecor Ruáingga refujir dhaktor uggúaye boyan goijjé. Mog bagiye dóriyóre bon goijjé dé Bormar militari 23 zonoré gotá hailla eri di félaiyé. Gotá hailla eri diyé dé héçe Cuenaddi buli hoiyóre zaáñsottu dóijje dé militari 14 zon cámil asé én hoiyóre Arkan Armir torfóttu boyan goijjé. Bormar zalem militari hókumot adde Mog bagir dormiyanor mazé bála taallukat ói aiyér dé hétolla buliyóre Mog bagiye dóijje dé militari ókkol hín eri di félaiyé dé én hoiyóre Bormar kessú siyasotdar ókkolé héndilla boyan gorér. Butidongor elekar Tindopin buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé Junor 17 tarikor mazé 22 lombor Themmar matáte Kamara 210or Theramu Onzo hoóde híbare dhahaiyóre militari ókkol híinoré hítare gosái diyé én hoiyóre Arkan Armir torfóttu gotá hailla boyan goijjé. Arkan Armiye ziín niki Bormar militari ókkol dóriyóre bon goijjíl híin ezzonó nái, beggúlunoré eri di félaiyé én hoiyóre Arkan Armir torfóttu boyan goijjé. Sára duniyaiye Tarawan hókumot hísafe mani loibolla buliyóre Bormar militarir hókumote becá-becí kucíc gorédde thaimor mazé Bormar militarir hókumotor nomaindare UNor Human Rights Councilor mitinor mazé uçíbolla ezazot node. Junor 21 tarikóttu lóti cúru goríyóre Julai 13 tarikór mazé UNor Human Rights Councilor mitin gorédde híbar mazé Bormar militarir hókumotor torfóttu nomainda uggúa di feçáibolla kucíc goijjíl. Ehón UN óite sára duniyaiye Bormar militarir hókumotoré Tarawan hókumot hísafe mani nolodé hétolla buliyóre UNor Human Rights Councilor mazé Bormar militarir hókumotor nomaindare uiththó node én hoiyóre UNor Human Rights Councilor torfóttu gotá hailla boyan goijjé. Yar age World Health Organizationor mitin goijjé dé híbat adde International Labour Organization buli hoiyóre ILOr mitin goijjé dé mitin dinuwar mazé yó Bormar militarir hókumotoré UNor torfóttu Tarawan hókumot hísafe no mane dé hétolla buliyóre héçe yó Bormar militarir hókumotor nomaindare uçíbolla buliyóre ezazot node. UNor Human Rights Councilor mazé National Unity Governmentor nomaindare uçíbolla buliyóre National Unity Governmentor torfóttun UNor Human Rights Councilore aros goijjé. Kintu National Unity Governmentor nomaindare yó UNor Human Rights Councilor mazé uçíbolla ezazot node. National Unity Governmentore uçíbolla ezazot nodile yó Bormar militarir hókumotor nomaindare UNor Human Rights Councilot uçíbolla ezazot node dé yián ekkán dhoóñr kamiyabi én hoiyóre National Unity Governmentor torfóttun hotá hoibar ezazot asé dé uggúa zimmadar U Aung Myo Min hoóde híbaye gotá hailla boyan goijjé. National Unity Governmentor torfóttun UNor Human Rights Councilor mazé uçíbolla buliyóre U Kyaw Moe Tun hoóde híbar namor listíre dil. NLDr ukóta Aung San Suu Kyi r fúañti ziín niki Bormar militarir hókumote dóriyóre bon gorí raikké, hítarattún hóssa thiañ zorurot óiye én hoiyóre Junor 7 tarikor mazé NLD-r ukkóta Aung San Suu Kyi re kuthor mazé tuillíl dé thaimor mazé Aung San Suu Kyi ye ukil ókkolore aros goijjíl. Ukil ókkolore aros goríyore baade ukil ókkole Aung San Suu Kyi lla bóliyore 15 lak thiañ fulicor áta de feçáil. Fulicor áta 15 lak thiañ de feçáil dé hín fulice wapes ukil ókkolore firai diyé. Mamela iínor babote añárattún uore zana foribó, uottú zodi ezazot dile thiañ hín di feçái faribó dé én hoiyóre ukil ókkolore fulice héndilla boiyan goijjé. NLD-r ukkóta Aung San Suu Kyi ttú zorurot óiye dé mamela iínore military hókumotor torfóttu fura gorí dibolla bóliyore kucíc gorér, kintu NLD-r ukkóta Aung San Suu Kyi ye híinore kobul nogorér én hoiyóre NLD-r ukkóta Aung San Suu Kyi r ukile gota hailla boiyan goijjé. Háibar babote soil tel héndilla háibar jinis sá samana ziín de feçáil híin Aung San Suu Kyi r éçe foóñiccíl, ziín niki thiañ foicá de feçáiye híin fulice wapes firai diyé. TMTV r hóborore cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTV r hóborore saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News én hoiyóre YouTube adde Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolore saité mone hoilé TMTV channel ore like goró, comment goró, share goró, Facebook page ore follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muúntu fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.